Este ya el akados día de libreng sakay del mga vivientes na talon-talon imampang, kaya ni siya mismo el konsehal Chodiver Arquiza. Libreng sakay quiere decir no hay cosa debe manlingasa na pamasahe, aquellos mga estudyante o mga mayores quien tiene mga anak, apo, sobrina o sobrino keta entra eskwela ambos na elementarya y sekundarya na talon-talon. Alegregat el mga bata y el mga mayores kay bien grande asegun este ayuda para kanila na pamasahe. Pero asegun pa kon el konduktora del jeep si Jennifer Bigalhana, kay tiyan asegun mga estudyante na elementarya, ta tiyan miedo munta, kay asegun ta tiyan miedo kay pensaba sila mga kidnappers. Kabar los demás mga bata ta tiyan miedo kay pensaba sila tang kidnap ya kanila. Asina, pero Sí. mas mucho. Mas mucho ta munta kay tiyan bes tang kurihan kat el mga nana para pwede man mantipidilasen. Asegun también con señora Helby Olasiman, que grande este ayuda kanila especialmente ta queda sila adentro pa desde na highway. Ben bueno ka tele, ta pwede le ayuda ka naton. O hara si pwede pa ka tele kwan. Extende kayo tel yaton ki barrio. Si Señora Vilma Subo también ya habla kay ojalá asegun continua con este buen servicio al concejal Chodiver Arquiza, kay por casa un grande ayuda ya este para kanila. Na para sa ako amam kuan mas maayo jud dako kay ikatabang kay para sa namo mga ginikanan nga kulang sa budget may naman lang gusto nga nailibre sakay gud kay kuan kanang unsa ba ni kana ay maka bawas-bawas ba sa amo ang kuan gasto. Mas pa de ese, mismo el Dosman hermana maganinya ya habla que por medio na ayuda del libreng sakay, tarindi sila gracias kay asegun instead paga pa sila pamasahe, pwede sila usa kon Elsen para na di ila baon. Thank you kun Chodiver Arquiza kay hindi kami pagapasahe. Tess Espartero, Dateline Zamboanga.